amwene ngati pali funso lina lomwe ndimakumana nalo ndila business yotenga ma orders. Atsikana ino atsikana ambiri makonda kufunsa zimenezo. Mukuti mufuna mutayamba business yomatenga ma orders ku China. Komano akulu business yomwe mukufuna kupangayo ndiyo chedwa import business. Iliyo mufuna muzipanga import zinthu. Mufuna muzipanga import zinthu. Ene sokuti mufuna muzipanga import from ku Zambia kapena ku Tanzania yani. Mufuna muzipanga import from ku China kutali. Right? Are you sure you are ready for business yopanga import zinthu? Okay? And importing from China, are you sure? Okay. Mwina ambili mukudabwa kuti akutanthauza kuti yani, are you sure? Ndikupanga stress apa za importing from China. Chifukwa yoti it's very expensive. Right? Kupanga import akatundu kuchokera ku China. Wina aliyesa sizakunamizeni ndizodula. Kupanga ship zinthu. Right? It's very expensive. Mufuna mugule chinthu cha let's say 500,000 kwacha. 500,000 kwacha. Koma to ship chinthu chimene chocho kuti mbwere nacho ku Malawi, izafike ku Malawi. Muyenerabe muspende pafupifupi 300,000. Mwina so follow. Just to ship that thing kuti izafike ku Malawi. Right? So, in terms of doing business, zimavuta kuti upange profit yonena kuti izikubwezera ndalama zimene za shipping izi. I know ena munena kuti ya inzanga amapanga iya ineso akulu muzazi amene apangapo atha kuuzani chilungamo. Aida nisaka ya nditi majani kapaselo kaja kabwera alipira pafupi 300,000 ya shipping. Ndabwera nato tizinthu tija ayambe kutigulisa kuti drama yawo ibwere apange profit. Drama yawo ya transport ikenaka apange break even apange profit. Abezero tizinthu ja kutigulisa modula. Anthu sasakugula, anthu akupanga prefer akagule kwa China ku China shop. Okay? Long story short, ena amadandaula kuti ndimatalikisa nkhani koma ine ndimafotokoza kuti anthu mumvetse bwinobwino. Ine si nkhani koma nkalasi. Ini nkalasi talowa nkalasi. Amwene ngati mufuna mupange business, mukhale ndi capital yayikulu. Number 1. Ngati mufuna mugule zinthu ku China kuti muzipanga business, muzipanga profit, mukhale ndi capital yayikulu. Mutenge katundu wambiri. Mubwerese pa container. Container ikazafika muyambe kupanga business. Ngati mufuna kuyamba kandu kugulisa sapato, muyambire mapairs ambiri. Osati mapair 10 ya, muyambire mapair 100. 200, 150 minimum. Ndiye muzayambe kugulisa. Koma izizi zapang'ono zoti nditengera ti masandols 4, ti masandols 5, ti masandols 10. Tapita mukatenge ku Tanzania. It's near, it's cheaper. And the good thing with Tanzania, China ambiri abwera kuchoka ku China ni ma containers zinthu akapanga ma warehouse awo akaika ma warehouse awo ku Tanzania. So you can even buy zinthu za ku China from Tanzania pa mtengo ochipa wabwino. Okay? If I were to be doing business kuti ineyo ndi kansikana ka 23 years ndika 2 million ndofuna ndiyambe kupanga business, I wouldn't think about ordering from China. I would think about kukapeza zinthu zija malo osavuta ochipirako kuzipeza. So Tanzania is the best option. Ena amapita ku South Africa, South Africa is a little bit kutali pang'ono. Tanzania is the nearest and is the best option. With low small capital business, yopanga import zinthu. Panopa return ticket kubwera ku China ndi kubwerera ku Malawi kuti mugule ticket tupapofupi muzispenda 5 million itu. 5 million kwacha yongopitira ku China ndi kubwerera. Ndiye guess katundu amene mungatenge ota kubwezereni 5 million yo ya transport yo akubwezereni yogulirira mupange profit. Okay. Number 2, amene tikugula zinthu zathu zoti ndipange gwirisa ntchito toka. If you can afford, good, you can import from China. Ngati income yako ili uli ndi ndalama nditu disposable wealth, you can buy sofa kuchokera ku China, you can buy mipando, you can buy ma window, you can buy
ma tiles from China if you are making good money. Koma if ndalama yako ili average income ube, buy from Malawi. I tell you, matiles aku China aliko ku Malawi kwa ambiri made in China. Anabwera pa dzima container, and if anabwera pa dzima container fanzi jaima agulisa pa mtengo wa bo. Zija zodi wewe ukapanga calculate kugula ku China, iwe ndikupanga calculate ya shipping ndiyo kaombolera ndikudikirira 2 months kuti zikatundu jafike container jafike utenge. If you calculate makosi hapa mene baba, ndi iwe ndikupita ku Modern Tiles ku Blantyre ukagula, ndi iwe ndikupita kaya ku shop yanju ukagula ma tiles achi, ukaona kuti chimodzimodzi. I swear. And the good thing ndizonena kuti ma China aja ku Malawi akubweretsa katundu exactly yemwe amene ali ku Guangzhou akumambweretsa. You will not be very far behind. Koma anthu ndimafuna nagula ndeka ku China. So make sure kuti uli ndi ndalama zochuluka. If you can afford, kagulani mipando ku China. Okay? Gulani noka bwino if you can afford. Business ndi advice ndimene ndapereka. The biggest pain trouble ndimene yonena kuti ku China kumata kutali ndiye ma shipping cost chifeso Malawi being landlocked zinthu yazimadula. Number 1. Number 2, tiliso ndi problem ya forex ku Malawi. So ambiri amene tikugula zinthu kunja tikumagwiritsa ntchito yani black market exchange rate. The black market exchange rate ili almost twice bank rate, meaning kuti chinthu cha $100 ija kuti uyipezere pa black market ukumalipira value ya pafupifupi $200, making things even more expensive. Ineyo ambiri amene mwayeserapo kuoda ku China with a small capital kuti muyambe business, ambiri mwa ino you agree with me kuti ma business anaganika munaisiya. You agree with me? The best is kuoda ku Malawi komweko kwa China. Kaya mukatenga mabelo azovala ukatenga kupanga kumwe town momwe muja. Kaya mupita ku China shop ayina jifa pa Shoprite paja mukatola mabisi dimene mmatefunado mukayika ku shop kwanu. Bwino musafere kuti ine ndifuna ndizoda ndekha kuchokera ku China. Amwene iniyo mulindika capital ka business yanu yonse mukapanga total value yake 10 million kwacha. Ndiye zona mufuna muzika panga order iniyo akatundu aja noka from China. Kwabwelesa mupange beya iniyo makosi ya shipping, mupange beya iniyo zose zije mupange beya paka ndiye Zumashipa guys, Zumashipa. Sure. Izi zinangofuna kuti anthu timvesesane baba. This is the class. 10-minute video, 8 minutes video. Kuti anthu timvesesane. But if you feel kuti iweyo you have enough income, mufuna you can afford to buy, go ahead, buy. Come I tell you, you can get the same things at a cheaper price. Cheers, stay blessed.